Nanagnagan manen, di barangay ti panagkaykaysada, itiniswa the first quarter mobile blood donation ti bangket itangal daw. Kaduang kaliti nagidonar ti dara, ket manipo kadi nagduduma barangay ti ili. Mismo ti liga ng mga barangay president Roldan Gonzales, tinangidaulo kadi ti barangay, amaysa o regular blood donor. Napategunay, gapwenta may isang atended ti dara, dakkel ti kay papanan na. Duti matulungan na, laing para kinyatay ti bangged, no masapul ti dumangin priority time ket di. Jekuta ti tunggal barangay nga ten. Sila may provide damit amin ti kunada, dependento lang di yan ti interview no makaruwarda, makapasada yan ti kwa. Yan ti requirements. Karapang pinagidonar ti dara, ti BHW Animanang Maji. Ititawen na 47, may bilang nga blood gallonir kapag may kasang pulkit ina magundawayan ang nagidonar ti dara. Kumusta? Nya maririnig na Okay lang sir. Pumintas mat sir, may katamin ti rigidi saksakitan ti pagbagi sir. Kasi siya kidi sir, agsaksakit ti ulo. Ngam tatanag, hindi nagidonarak kasla naikat sir. Kasla talingan na ikat. Every anya ka nga gidonar? Every 3 months. Nagkikisapay na gidonar ti dara, ti uniform personnel, empleyado ti gobyerno, nagduduma sektor, grupo kan individual. Kuna ti RHU, dimalan iti umisong screening di blood donors. Imo naman na ipasigurado na talged, kinada benepisyo na ti panagidonar ti dara. So dagiti advantage po ti padagido na napinpintas po di flow na ti dardara tayo ayan ti orat tayo, and then makita tayo po nga pumigpig sa ti salsalon at tayo so dagiti ti mabalin lang may ted kunang nang runa day say pan nakitulong ti pada tayo nga tao. Kung ado ti imay tata dito half day kami ket nakaado kami almost mga andon na kami more or less 200. Naipasigurado may tigtuloy mobile blood donation tunggal quarter, tapno na dati makumana e supply ti dara. Annual nga pondo tayo, panggap tira ti blood donation program, every quarter detoy. Ket kalaksidan ng DJ mausar, dapat mo DJ maited nga incentive kada gito'y nag-donate iti dara. Pagyamanan tayo, nagiti kailyan tayo, hanggang runana, nagiti kakapitan ti naduma-duma barangay tayo. Agtungpal da mo nga mangi karigatan nga mga awis kada giti kabarangayan nga umayag donar ti dara. Iti record ti blood donation iti napanatawen. Nalabsan ti bangket ti kalikago mga blood donations wano nasarok sa nga ribo ken kabatugan na 2% iti total population ti bangket. Kalikago mga pagtalinid wano manayon ang paitatawen babay di panagkinamay at TLGU, RHU, PHO, Red Cross ken nang runa dagiti blood donors. Archie Lorenzo, Balitang Solidort.